Voz di Bonaire y tur esnan cu ta sigui nos via rednan social, bon tardi y awe tardi atrobe nos tin otro programa den Conversando cu Emma y nos tin e placer pa tin den nos programa un persona cu no ta desconoci aki na Boneiru debi na su laso familiar cu e tin aki y pa mas exacto di e bario Cunucu Bieu cu ta Norte Saliña. Y pues awe nos ta bay combersa cu un artista cantante nace na Aruba y di su tata ta procedente di Boneiru, Eddy Semeleer y tambe su mama Rosaura Quant cu ta di Aruba. Edjean ta nieto di Maria y Siso Semeleer, en paz descanse. Bon bini nos ta yama nos invitado Edjean Semeleer awe tardi y seguidamente nos lo scucha Eden Edjean den su saludo y tambe introduccion na nos oyente. Masha danki Emma, un placer di por ta ei cerca boso awe na Voz di Bonaire, manera cu Emma yam'e. Placer di por ta ei un bia mas na Boneiru, mandando un cordial saludo na tur esnan cu ta scuchando y cu ta mirando. Riba tur e paginanan manera Emma bisa di di media social, mi ta imagina tambe na televishon. Hopi contento di tei un bia mas, contento di por mira famia, amigonan, pero contento di tei riba e isla cu nos ta stima asina hopi. Nos ta encanta Boneiru masha hopi mes. Mi ta mir'é den bo cara. Mas ainda dia di Rincon cu nos a mira otro, mi tabata gozando. Masha hopi. Si. Y awe Nos ta bai kombersá ku Edjean, un artista kantante, ami ta bisa di alto kategoria i mas. Artista, kantante i debí ku Edjean Semeleer ta tambe produktor, promotor di konsierto, empresario kultural i kreativo, presentadó, produktor di televishon i filántropo arubiano. Aki rato Edjean lo elaborá riba tur e trabounan ku e sa di ehekutá eksitosamente atraves di añanan aya na Aruba. Konta nos, konta nos oyentenan ku kuantu aña asina di edat a keda inspirá pa inisiá osea dal e promé stap den e mundu artístiko komo kantante i kua ta e Ponentenan clave y tambe personanan profesional cu a sirbi como instructor, modelo cu ta pone e persona di Edjean logra exito riba ensenario. Bueno, mi, mi, ya, mi comienzo den e mundo musical, e mundo di entretenimiento, pa mi oficialmente ta cuminsa ora mi tabatin tres, mi tabatin dies aña, cu ta 29, casi 30 aña pasá. Mi tin 39 aña actualmente. Mi nace na december 83. Pues pronto mi ta cumpli 40 aña. Mi mes por kere ainda mi ta yega na 40, pero prome ke esei si caba mi tabata hopi involucra den diferente presentacionnan musical. Presentacionnan tempo cu mi tabata bay kleuterschool, mi tabata haya oportunidad di mi juffrouw di kleuterschool cu ta alabes mi madrina. Pa pa duna mi oportunidat pa presentá na e anochi di graduashon. Bon, e tempu ei nos no ta yama e graduashon, bo djis hay un sertifikado for di kleuterschool pa bo bai basis. Mi ta kòrda mi a presentá den esei, mi a presentá komo bailarin den un grupo di baile den e tempu ei, e show tan konosí Showtime di Don Tico Kiperi na Telearuba. Mi tabatin kuater o sinku aña. Pues, na varios ocasion prome cu esey, incluyendo e celebracion di 40 aniversario di matrimonio di mi abuelonan aki na Boneiru, dus Maria y Ciso awe den feliz memoria, mi ta corda di mi a presenta cu Tipico Boneriano, e cancion La Bamba. No tabata nada planea, pero mi a presenta den e den e fiesta ey. Pero mi mi e comienzo di mi carera ta cuminsa oficialmente na maart 1994. Na momento ku mi ta representá mi skol básiko Pius de Tiende School den Festival Eskolar Vosilandia, ku tabata un festival ku pa hopi tempu tabata e festival motor ku a krea hopi talento, artista, tabata un plataforma hopi importante te ku un par di aña pasá di vários artistanan ku a bira konosí danki na e plataforma aki, ami ta un di nan. Mi karera ta kuminsá riba e senario di Kas di Kultura. I ya promé ku esei mi ta tin un enkuentro kaba ku un di e músikonan ku a toka den promé Santa Komunion den misa un aña promé. M'a canta den e misa einan. Danki na mi juffrouw di basis derde klas, juffrouw Ethel Marchena, tambe tin raisnan Boneriano, ruman di Belen Kok Marchena. Anto e bahista den e band na den misa e tempo ei, dus un aña prome ku Fusilandia, tabata Roy Olive. Roy Olive. Emma konosé Roy. Sí. I ora ku skol un aña despues tabata buskando un partisipante pa representá Pio Zatino School, a pensa riba Edjean pa bai pa bai presentá. Roy a komponé un piesa titulá Respetami. A partisipá den e festival aki. Prefinal tabata na mart, komienso di mart, final tabata segun mi final di mart. Anto m'a sali di tres lugá den bos, di dos lugá den kansion. I einan e karera a kuminsá ku Roy a sigui komponé, el a sigui guia, el a bira mi manager pa sigur un kuatro, kuatro aña mi ta kere, ku guia tambe di mi mayornan, dus mi mama, mi tata i Roy tabata manehá mi karera i atraves di nan mi a siña konosé hopi hende. Hopi profesional cu a sea graba pa mi, cu a compone pa mi manera Emma mes, ta kere no sabi papia dje señor Djis. Y esakinan tabata e personanan elemental den mi carera na principio. Claro despues tabatin mas profesionalnan cu a sigui guia mi, pero esakinan ta esnan cu. Y pa curiosidad, Edjean ta toca un instrument? Mi ta toca, mi por toca cuarta. Si. Pero nunca m'a toke den un concierto di mi, mi no ta un instrument cu mi ta coy toca tur dia. Mi por bay un paran di dande cu cuarta, m'a bay les di cuarta pa sigur cuatro aña, tempo mi ta mas chikito, m'a cuminsa cu shete aña, segun juffrouw venezolano na Aruba. Pero esey ta e instrument cu mi por domina, pero e instrument, mi ta bisa tur hende, e instrumento cu mihor mi por domina ta mi cuerdanan vocal. Ay, Mi stembanden, so. Kitara si tambe un tiki, no? Kitara. Dos, tres akord. Ah, Mi tin un, mi tin un videoclip cu mi a graba cu un kitara den dje, pero e videoclip tabata basicamente tres akord cu mi mester a toca, enton mi a djis sinta grab'é pa duna un elemento extra na e videoclip, pero no, a cuarta. Ora ta trata di instrumentnan asina ta cuarta ta loke mi por mi por toca. Y personalmente mi a yega y tende cu ta considera Edjean Semeleer como un di e artistanan di mihor renombre cu Aruba a conoce den su historia musical. P'esey mes nos ta sinti nos mes honra pa tin e persona aki hunto cu nos di e calibre aki den nos programa sin kita Merito di ningun artista cu nos tabatin y lo tin den nos programa Conversando cu Emma. Tambe nos ke a sa cu Edjean ta compone letra pa cancion. Ta un cos cu mi a haci na aña 94 y m'a grab'é, e ta riba mi prome album di aña 95, pero honestamente e e. E parti ei di mi, mi nunka a fortifiká i mi nunka a sigui desaroyá pa skibi. Mi a skibi vários, ya mi sa si mi por yama nan poesia òf kanshon, pero hopi letra, pero nunka mi tabata usa nan. Na 2005 mi a lansa un album dediká na e selebrashon di Aruba, pues ya tabata tin un link ku e dia di Himno i Bandera. I riba tambe mi tin un komposishon. E yama Sinti bo Rubiano. I tin varios otro cancionnan cu mi a cuminsa cu letranan y otro compositornan ta sigui cu nan. Pero mi mes nunca a desaroya e habilidad eynan. Mi lo bisa lastimamente pasobra mi ta kere toch mi tin e habilidad ey. Ta djis pone mi tin cu pone pa haci'e. Tin algun hende ora nan anuncia mi nan ta yama mi cantautor anto mi ta bisa no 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 yama mi cantante pero mi ta kere cu si mi desaroya habilidad ainda mane cu hopi cos den nos tur nos bida cu nos nos sa cu nos tin cierto potencialnan nos tin cu tuma paso pa desaroya e potencialnan aki. Bo sa kico mi a ripara di esey? Ku mi mes, mi tambe ta ta komponé, pero bo no ta sigui desaroy'é pasobra bo ke yuda otronan. Anto a parse ku abo tambe ta yuda otro artista, anto bo ta pone asina forsa tras di esei lubidando bo mes. Anto t'esei ta pasando. Esei ta sosodiendo sigur e ultimo Varios añanan mi mi tin pa mi tin un vision y mi tin un ideal hopi fuerte awor aki y algun persona ora nan conversa cu mi nan ta bisa mi pero corda cu bo a yega caminda bo ta danki na bo talento y bo stem y bo habilidadnan no lubida riba eseinan. Pero tin bia bo ta lubida bo mes pa yuda otronan. Si. Si. Ta pasando. E ta pasando sigur awor aki. Anto mi ta corda e grabacion cu a bisa ora. Mi ta corda con bo tanta Chicha a bisa mi, Emma bo tin un cancion, mi sobrino ta traha un CD. Ta mi di great, mi ta contento cu mi por yuda. Anto mi ta tin un composicion Para Precioso. Para Precioso. Si, anto a dun'é otro un toke. Mi ta corda, mi ta corda ora mi a haña e casete cu Emma su stem cantando. E tabata un wals. Si, e tabata un wals. Y ora cu mi a scucha e areglo final el a bira un merengue. Pero e ta bon. Y el a bira un di mi exitonan di mas grandi riba e album einan. Si, si, si. E album ei a sali na april 95. Y na Aruba mi tabata un cantante infantil cu tabata conoci pa no solamente graba hopi cancion, pero presenta cu un grupo di baile tambe. E tempo tabata Sanadu Dancers na Aruba. Y Para Precioso tabata un di e cancionnan cu tabata tin un coreografia cu e publico tabata encanta. No ta hopi cancion di mi tabatin coreografia, pero esun favorito di mi tabata Para Precioso, pasobra tabatin hopi pasonan den dje. Y den shownan grandi mi a presenta e cancionnan akinan, un show di cu Mariachi Vargas e Tecalitlan, tabata un show pa dia di mama, esaki ta e mariachi di mas bieu di mundo, mariachi mexicano. Mi a presenta e cancionnan akinan como un di artistanan invita. Y mi ta corda dia cu nos a yega Boneiru nos a presenta e CD na Emma. So di Boneiru e tempo ei tabata dos compositor cu a profila, Nico Melan, corecto. Cu ta cu a profila riba e album einan. E CD ei a resulta di ta un di e exitonan di mas grandi di mi carera musical. Esei a echt a pone e nomber crece hopi mas. Contento di tende esei. Hopi great. Danki by the way Emma. Danki un biaha mas pa forma parti di di e album ei y pa pa significa asina hopi pa e exito tambe. Tempo ei mi ta volg bo. Bisa. Pero si la bira asina cu la haña asina impacto si mi intende. No, si, si, si. Pero te na grandi ki mi ta mira bo tur shownan, si tin e oportunidad mi ta volg nan. Nice. Mi ta volg nan. P'esei awe mi di mester ta un tiki kouto so paso mi sa kon pa papia ku bo. No, trankilo. Emma tin un amigo dilanti Emma. No, no, trankilo. Ai, ai, ai. I asina tantu nos a conversa, nos a comprende den bo curriculo cu bo ta un empresario cultural y creativo. Por comparti cu nos y e oyentenan kiko esaki ta encera? Mi ta bay por explik'é manera nos ta bis'é na na Aruba den na ingles in a nutshell. E ultimo añanan mi a mi ta cofundador di un fundacion na Aruba cu yama Go Cultura. Desde aña 2017 e fundacion aki a cuminsa existi. Anto aki ta bin e parti caminda mi ta hala mi mes un banda como artista, anto mi ta cuminsa bira un portavoz, un di nan, di e sector cultural y creativo di Aruba. Boneiru tambe tin un sector cultural y creativo, sector musical, e sector di cinematografia, e sector di e poetanan, etcetera. Anto desde e tempo ey, vooral 2018, nos ta promoviendo Pa Aruba formalisá i desaroyá e sektor aki den un industria. Pues nos ta papia di industria di turismo, industria petrolero, pero ta eksistí tambe e industrianan kultural i kreativo. Pues ku e sektor aki ta wòrdu formalisá i desaroyá komo un sektor ku tin impakto no solamente riba desaroyo sosial di pais òf di isla, pero tambe desaroyo kultural i hopi importante desaroyo ekonómiko. Si mi mester vertale pa Boneiru, I mi usa un bon ehèmpel, dos dia pasá nos a selebrá Dia di Rincon i henter dia mi tabata pensa i mi tabata puntra mi mes kiko Dia di Rincon ta signifiká ekonómikamente pa Boneiru. Kompanianan di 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 ku ta ku ta hür outo, hotelnan, Airbnb, restorantnan, etsetera etsetera etsetera. Dus e kreashon e inisiativa di e festival aki Dia di Rincon no tin djis impakto riba E e salud mental di e hende, e ta sinti su mes bon, e ta trese hende huntu. Tin tin asina hopi kosnan great ku ta sosodé, pero e ta krea oportunidat di empleo, pero e ta krea oportunidat pa pa ekonomia di Boneiru. Anto un persona ku ta forma parti di e industrianan kultural i kreativo, ku ta tuma inisiativa i ta hasi negoshi, e ta un empresario, por yama su mes sea un empresario kultural, Dus un entrepreneur cultural of un empresario creativo. Dus bo ta forma parti di e industria. Emma ta un cu ta forma parti di dje. Sin embargo, e terminologia aki ta hopi nobo ainda pa nos islanan. Pero si e ta un sector. ku otro paisnan por demostrá kuantu hende ta parti di dje. Hulanda por bisa duidelijk ku tin 350 mil hende ku ta parti di e industria aki. Europa por bisa duidelijk, i no mi no ta inventá e sifranan, nan ta bo ta haya nan optenibel riba internet, 6,5 miyon persona ta parti di e industrianan aki. I tur e hendenan aki, hopi di nan por yama nan mes un empresario kultural òf un empresario kreativo. Pues ku atraves di nan kapasidat intelektual di krea, di pensa i krea, nan ta generá sea un produkto òf un servisio ku tin un balor ku nan por monetisá. Pues nan ta krea ingreso pa nan mes. I dor ku ya mi ta organisá konsierto, mi tin mi talk show na Aruba i mi ta pensa hopi tambe ku nos no ta djis hasié komo algu leuk, e ta algu leuk ku tin impakto riba hende, Pero e tin impacto riba economia tambe, bo conciertonan, bo talk shownan, etcetera. Anto ya, esey ta, esey in a nutshell ta mi splicacion, si. E ta si, e ta ok. Anto bo por comparti cu nos tambe e no solamente na Aruba of tambe pafo di Aruba kico bo logronan tabata? Mi ta kere mi logronan mas bien pafó di Aruba ta mas bien komo kantante te ku awor akinan. Mi a bishita Kòrsou masha hopi mes, Boneiru obio masha hopi mes komo kantante pa presentá Sint Maarten, Hulanda. Pafó di Aruba mi ta kere un di mi logronan mas grandi ta hasi un konsierto, dus tuma e inisiativa mi mes pa hasi un konsierto na Hulanda, ku tabata 13 aña pasá, un konsierto pa fin di aña. Un reto grandísimo, pero esnan ku konosé mi bon sa ku mi ta mi ta tuma retonan na serio i mi hopi biaha den den pasado mi tabata riska mas si, awoki mi ta mas mi ta plania hopi mas mihó estrukturá, pero mi ta kere esei pa mi ta un di e e. e logronan di mas grandi, pero awor aki atrobe e shift di di motivacion y di meta ta e islanan aki, pues pa pa sigui convence no solamente riba Aruba pero Corsou y Boneiru cu nos sector cultural y nos sector creativo pues e artistanan etcetera tin masha hopi potencial, tin hopi reto. Hopi reto ku nos tur ta enkontrá, fondo pa proyekto, kon pa promové nos produkto òf nos servisio òf nos proyekto, kon pa yega mas serka di e konsumidó. Tin hopi reto, pero tin hopi potensial. Ami ta wak e, ami ta ègt opservá i mi ta kombersá ku hopi hende i mi ta mira ku eri den futuro mi lo kier bisa ku esei lo tabata mi logro tambe, ku mi a logra huntu ku otronan pa pa e sektor aki por haya mas atenshon, pa e sektor aki por wòrdu mas balorá i pa e sektor aki su potensial berdaderamente no djis wòrdu mirá pero e wòrdu kultivá i ku nos por kosechá hopi di dje. Dus básikamente asina mi lo por kontestá e pregunta. Pues e logronan te awor mas grandi ta mas tanto komo kantante i e konsierto na Hulanda ei. I bo sa mi a un bia mi a mira un mi sa ku ta un videoclip òf notisia a pas'ele un grupo a bai Merka pa graba un himno si e himno. Si, bo a lubida Merka. Na 2016 mi ta un di e artistanan ku a wòrdu invitá pa bai graba na New York. Un vershon nobo, no no un vershon nobo original, sino e ofisial ta e himno di Aruba ku a wòrdu grabá na aña 76 na òktober. Pero dor ku Aruba tabata selebrando, e tabata un dje lustronan di nos himno i bandera i nos status aparte. A wòrdu invitá dor di e produktor di e proyekto, señor Jonathan Vieira, pa ta parti di e grupo ku ta bai graba e himno di Aruba na New York. Ku un orkesta sinfóniko di mas ku 80 músiko, tabata un tremendo eksperensia. I mi a kaba di kòrda ku desèmber tambe mi a bai representá Aruba na Washington DC. pa un evento òf den un evento ku a promové Aruba pa pa míles di persona ku nunka a bishitá pero pa pa konvensé nan. Den mi kaso huntu ku e gitarista Chris Cross nos tabata mas e embahadónan ya kultural. Pa bai promové, kanta músika di Aruba, splika un tiki di e kultura, di e kuminda, di e tradishonnan. Pero sí, e biahenan na pa Merka tambe tabata hopi importante den mi karera. Bo papia hoy di Chris Cross. Chris Cross, Chris sí. Cross. Nos tin poko piesa. Kuné tambe tokando, sí, sí, sí. No? Kisas nos por ban tende Luna di Plata, di Komi ke bisa esei dor ku Lio. En paz descanse, Leo Boy a a componé e piesa ei anto Maybelline Arends Cruz. Sí. Na aña 69 Colegio Arubano, ku na Aruba ta ta havo vbo, a kumpri un su promé lustro, si mi no ta kiboká. Anto nan a krea un un obra, un musical, Amor di Kibaima, nan a yam'é. Anto Leo a traha riba hopi letra ku awe a bira kanshonnan klásiko, Aruba Romántica, Chanita, esaki ta un Luna di Plata, i Maybelline a pone melodia pa e kanshon akinan. Ta un di mi faboritonan na papiamentu. Sí? Sí. Kasualmente mi a skohe produktor. Ay hasi k'un dia mi por ta dichoso Den brasanan tierno di mi único amor. Oh luna di plata, bo luz misterioso ta pone barancanan tur na splendor. Ay hasi k'un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno, den brasanan tierno di mi amor. Bo rayonan suave nan ta cariciami, llenando mi alma con gozo sin par, pues lustra su mente pa así. Bueno, debí debí ku ku e e parti e intro no taba nos no tabata por escucha dus e oyentenan Emma nos tin oyente nos tin nos tin televidentenan ta mira no djis na Boneiru no na Kòrsou mi ta haya message na Aruba mi ta haya message ku hende ta mirando dus saludo pa nan tur nos ta pone luna di plata un bia mas pa deleite di tur esnan ku ta ku ta skuchando i ku ta mirando Un saludo pa tur. Pa nan tur ku ta skuchando awor aki. O luna di plata, bo luz misterioso ta pone barancanan tur na splendor. Ay hasi k'un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno di mi único amor. Oh luna di plata, bo luz misterioso ta pone barancanan tur na splendor. Ay hasi k'un dia mi por ta dichoso. Den brasanan tierno di mi amor. Bo rayonan suave nan ta cariciami, llenando mi alma con gozo sin par. Pues lusa su mente pa sigui stimami, lusando e camina pa nos bienestar. Oh, luna di plata, bo luz misterioso, ta pone barancanan tur na splendor. Ai, hasi cu un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno, den brasanan tierno di mi amor. Oh luna bunita, briyando na cielo, na tera romance, den bo claridad. Bo rayonan tierno, ta trece consuelo, e balsamo dushi pa nos bienestar. Oh, luna di plata, bo luz misterioso, ta pone barancanan tur na splendor. Ai, hasi cu un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno, den brasanan tierno di mi amor, di mi amor. Xerox, Obersi Electronics. Nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72D i nan tin Un printer C235 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes, yama nan na 717-8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di Papel pa saka fotocopie of pa printer, anto e ta un papel autentico original marca Xerox. Sales Care for You situá na Shopping Mall 23 P ku su telefon 717 477 of 701 7268 ta duna e servisio di pedicure, manicure. acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You, einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Nos a ricibi asina tanto videoclip y musica di Edjean, anto mi mester a scoge to. Mi a scoge Oloshi Kens, pero prome cu nos bay riba e cancion ey, mi a mira den background den e show awor ey cu bo a canta Luna di Plata, Luna di Plata, si. Conta mi di e background ey. Desde 2020 cu pandemia yega na mundo, e like Aruba tambe, nos den e sector cultural y creativo mester tabata extra creativo pa por sobrevivi. Bis'é asina simpel, pero asina e tabata, mi ta sigur na Boneiru tambe, na Kòrsou tambe. Bon, oke, mi no sa presis kon e situacion tabata akinan na Boneiru, pero na Aruba tabata hopi dificil, ainda e ta dificil. Y bo mester ta creativo y, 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 ya, purba ta positivo tambe y optimista. Anto mi a cuminsa pensa kico tur nos por haci pa basicamente esey, sobrevivi y cu e fundacion tambe por sigui por sigui existi y cu nos por sobrevivi como artista. Anto mi a dicidi cu na mi cas mes, dus caminda mi tin bayendo pa tres aña bibando, nos a cuminsa haci concierto den sala. Dus mi orkesta ta rond di mi, nos a cuminsa graba den sala, nos a trata tur e conciertonan aki como un produccion pa television. No por tabata tin publico, Pues a aserká kompanianan lokal i organisashonnan manera Prins Bernhard Fonds, Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, pa partisipá kubriendo sierto gastonan pero tambe generando entrada no solamente pa mi pero pa tur músiko i tur hende ku ta partisipá. Ora ku a kuminsá bira oké ku bo por tin públiko, mi a kuminsá hasi konsierto na mi kas pero den e sala, dus den airco, un par di hende etcetera. Pero ku bista riba e hòfi patras. Ku einan eigenlijk einan ta kaminda ku di bèrdat mi kier kuminsá hasi un par di konsierto privá. Privá den e sentido ku mi no ta bai promové nan públikamente pasobra mi database di fanátiko ta asina grandi ku mi ta djis manda un mensahe tal dia tal fecha mi tin tal ko i den un dia ta sold out. Anto e aña aki i loke nan a kabi mira ta dje sinku di mart 2023 mi a hasi un konsierto dediká na e selebrashon di Himno y Bandera, pero el a sirbi como un concierto pa recauda fondo pa un documentario cu nos fundacion ta trahando tambe tocante e bandera di Aruba, tocante himno di Aruba. Anto esaki ta un dje cancionnan cu mi a presenta den e hofi ey pa trae cas, cu a bira un un venue, manera nos ta bisa, pa pa un cantidad considerabel di hende por sinta comodamente den mondi, den cunucu, den hofi y disfruta den naturalesa, bao luna yen, bao di e streanan, bon, e matanan a cera hopi riba otro, entonces ta manda un don masha bunita me. Luna luna aki, dia ocho di april, mi a haci un otro, esey tabata cancionnan romantico, nos a yam'e un affair romantico bao palo. Y dia di mama tin e proximo. E djasabra prome cu dia di mama ta djis un mensahe pa manda y ya ta sold out. Pero e idea ta pa usa aki como un venue no djis pa ami, pero cu nos por invita otro artistanan tambe pa bin presenta y asina crea oportunidad. Nos a usa e venue pa algun sesion di informacion di e fundacion. Dus e t'ey, e t'ey, e ta bunita pa pa haci uso pa varios cos y el a resulta di ta un exito. Cuanto persona asina bo a papa? Minimo uno, pero maximo mi ta kere nos por yega ochenta, 85 hende. Shen hende e por yega si nos pone theater style e stoelnan, dus gewoon trae otro, pero. Ku e setup ku nos tin ku ta ègt mesa, ku stul, pa servisio di waiter etcetera, e por yega ochenta, 85 Ta hende. bon. Sí, sí, sí. Tur ta yuda. Sí. Despues nan ku ta ku ta masha kurioso ora boso bishita Aruba manda un mensahe. Ku mucho gusto nos ta mustra boso e parti ei, e hòfi patras di kas, Sigur, sigur. kaminda ku ku mi tin òf nos tin nos eventonan. Awor, Edjean tin un plan ku ke hasi pa ku Boneiru? Bo tin algu pensa? Sí. Sí? Tin hopi idea, tin hopi plan. Pero manera mi a bisa awor ei, mi ta mi ta kere si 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 ya awor mi si mi a bisti e pechi komo e un di e fundadornan di Go Cultura ku ta e fundashon i i e e portavoz di e fundashon, mi ta kere ku nos lo desea di di yuda empoderá e sektor akinan na Boneiru tambe pa e sektor aki por kontinuamente atkerí mas konosementu kon ta yega mas serka di e fondonan ku tin obtenibel pa nos proyektonan. Dus no no djis Prins Bernhard Cultuurfonds, pero mi ta imaginá ku hopi den e sektor a skucha di Rijkscultuurfondsennan ku tin na Hulanda i nos tur ta konsiente ku e e no ta fásil pa bo por entregá un petishon pa pidi fondo. E ta un proseso largo, ta hopi página bo tin ku entregá. Na Aruba nos a organisá algun workshop kaba. Nos ta yama ya grant proposal writing, dus pa skibi bo propuestanan pa bo por haya e fondonan aki. Pues di einan mi ta, di e angulo ei mi ta mira ku nos ta, nos ègt ta deseá di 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 yuda. Si nos wòrdu risibí, si e ayudo aki wòrdu risibí, humildemente mi ta bisa esei, pasobra manera mi a bisa awor e tin hopi potensial. Awor komo artista, Mi ta mira ku tin hopi kolaborashon ku por tuma lugá entre kantantenan, músikonan, kompositornan, areglistanan riba e aspekto musikal ku nos por hasi hopi huntu pasobra nos tin e tres islanan aki ta e únikonan ku ta ku ta papia e idioma aki apesar ku nos ta por ta zona diferente Pero nos tur ta comprende otro y nos ta comparti hopi cosnan en comun historicamente, culturalmente, tradicionalmente. Anto mi ta kere cu akinan tambe tin hopi oportunidad pa nos artistanan, nos cantantenan no solamente por keda continuamente bezig graba hunto, haci proyectonan hunto, Pero tine konsiente tambe ku hasiendo esaki nos ta inspirá nos pueblonan, nos ta trese nos pueblonan mas serka di otro, pasobra nos pueblonan kier ta mas serka di otro, mi ta wak esei i mi ta mi ta sintié den kombersashonnan ku mi tin ku personanan di mi edat, personanan mas edat ku mi i foral esnan mas yòn ku mi, pero tambe ku nos por motivá e komunidatnan, empoderá e komunidatnan, elevá e ser humano atraves di nos arte. Pasobra pa mi ku esei ta un di e kosnan ku ta trese pueblonan aki huntu. Arte i kultura, banda di deporte souiso, ta loke di bèrdat ta pone ku e kultura di e pueblonan aki ta ta keda den un vibrashon hopi halto. I mi ta kere ku nos komo artista mester ta mas konsiente di esei i mas konsiente di e potensial di hasi esei. I papiando di arte i kultura, nos tin un fundashon Arte i Kultura ku ta bai inisiá es djasabra awor Tin inscripcion pa un granito di canto pa yuda eleva nos cantantenan, esnan cu te cuminsa, esnan cu ta andando caba pa mehora nos, con nos ta bisa, e tres, e tres, laga mi bisa componente, awor aki bin den mi nomber, pa articula. Mas mihó artikulá i tambe presentá bo kanshon den interpretashon i tambe den tono, no? Pasobra nos a ripará ku e nan ta kuminsá en bèrdat den tono, despues e ta kai. Anto esei nos ke duna un granito. Rignald Vidal ta bini den Kòrsou pa kolaborá ku nos pa hasi esei na nos kantantenan. Y nos ta inicia djasabra awor dia seis. Nos ta invita tur nos cantantenan, esnan cu ke cuminsa canta bini pasobra despues cada dos siman e lo bini Boneiru. Hopi nice, Emma. Pa yuda nos nos cantantenan. Esey ta un un proyecto di di nos awor aki. Y nos tin hopi otro proyectonan tambe cu a ser haci caba. Y door di e pandemia hopi cos a cambia si, pero esey ta stroba nos di bolbe sigui padilanti. Hopi great. E iniciativanan aki ta importante y necesario pa. no solamente traha riba desaroyo di talento, o sea, mi mes ku kisas tin 30 aña kantando, bo nunka ta stòp di krese, bo nunka ta stòp di siña, kada biaha bo por mehorá. I e inisiativanan aki ta hopi importante pasobra ta traha riba riba konstruí kapasidat, ekspandé kapasidat i desaroyá talento. I tambe mi kier a bisa Edjean kisas bo lo mester haña lès serka Rufo Odor. Un òf dos biaha mi a bai serka Rufo, e tabata un di e mihó E coachnan vocal na Aruba cu Aruba ta tin den su historia. Despues Tica Gil tambe a bin E tabata akinan. un di mi coachnan, si. Nos a bai, nos a bai hopi na scolnan test stem di algun can den klas di muchanan. Nos a forma un koor nacional, pero door di e por a bini mas door di su salud. Ok. Antes esei a kai na na mitar camina ma pero esei ta kita cu awor nos por bolbe bin cu esei pasobra nos mester mas cantante si aki na Boneiru. Ok. Well caminda cu nos por significa algo contact mi. Si. Cu mucho gusto. Mi ta invitao. Anto un boneriano mi ta prefera invita un un hende di nos mes. Mi ta konsiderá mi mes parti di boso tambe. Si boso konsiderá mi mes, mi, ami parti di boso, ku, ku hopi orguyo. Mi ke menshoná algu ku Emma menshoná einan, hóbennan. Durante e último dos dianan aki, vooral na Dia di Rincon i tambe na e, e parada kultural ku ta tin di Bui ku, ku, Dui ku, Dui ku Chana, Chana den playa. Mi ta gewoon encanta pa mira e hobennan tocando, cantando, bailando pa mi ta encanta e cos ey y e ta echt musica folklorico anto esey tambe duna mi un par di idea pa Aruba sobra ora cu mi ta bay live aña pasa cu nos a bishita Mangazina di Rey tabata tin un tabata tin un training anto e training ta dedica na e hobennan cu tabata ey presente Wesley tabata eynan anto. Un par di musico di Aruba bin comment, esaki ta loke nos tin cu haci mas na Aruba, no? Dus expone nos hobennan na nos musica folklorico por duna nan e chance pa nan tambe desenvolve nan nan mes den dje. Pero m'a encanta e cos ey. Aki nan e ta e ta e ta e ta hip, e ta e ta e ta in, e ta cu bo ta wak e hobennan ta toca, ta canta, ta baila, ta participa. M'a Esun di encanta e cos ey. Mangazine Rey ta talentonan cultural Ok. cu nan ta reuni tur djasabra. Anto na 2006, komo un miembro di direktiva di e Sentro di Bario Rincon, mi a pone riba mi, kada un mester hasi algu. Anto mi di ku nan, ami ta siña laga un hende siña nan toka kuarta, barí, asina e base kuminsá. Nan a lanta un grupo Sebari, ku men Sentro di Bario Rincon. I asina e tur aña e base kultural ku asina nan a sigui krese. Nos ta tin un sentro tuturutu ku ta duna lès di músika atrobe nan a bini einan. Despues nan a abri nan hala nan bai aki aya. Mi por imaginá ku e rei Emma nan no tabata djis duna lès di instrumento sino e instrumento i Kanto e herensia musikal di Boneiru. Di Boneiru, si. Anto Hopi great. awor aki Wesley ta haciele na na Mangasina di Rey cu e muchanan tambe nan ta siña hopi di nos cultura. Tremendo, Si. tremendo. Mi ke pa duna Boneiru pa bien p'esei. Si, Echt si. Nos ta trata encanta na e cos ei. na engrandece esei. Anto e en e loke mi ke bisa bo, ya ta bo programa pero ta bo ta invitado ma tòg mi ke kompartí ku bo ku nos tin un kompositor Veronica Mercera a skibi asina tantu kanshon pa Tutti Frutti anto tur tin un mensahenan tra. Nos por konta bo di kon hende nan a bai laba paña na laman, bati paña na laman, kòrta doisente bibo. I hopi mas. E e bendita yòrki, kon kon kiko nan por hasi ku e yòrki, anto kon nan por kushiné tambe, nan ta splese. Kon yama señora? Veronica Mercera. Veronica Mercera, ok. Nos ta haña asina. Kiko mi a mira e ora e ta hasi señal ku mi, mi ke un piesa mas di Edjean. Otro un dia nos a sigui kombersá pasobra e kombersashon asina dushi. Si, nos a bai dos ora. Si, pero nos ke toka un piesa. Si, mi sa. Si, promé ke notisia estelar nos ke skucha un piesa mas, anto nos ta yama yo. Si. Danki Chris. Chris save the day. Awo. Amigunan bin tende un kuenta tur afó Ku a sosodé ayer anochi 12 or pa meianochi Holoshi misa a bira kens Dal 13 lat N'e mes momento den aire skur M'a mira un spoki Mi tin sigur e ta tin un bòrchi den su man No hòrta plaka di bo ruman Ai, holoshi kens Ma mira e spoki riba dak di misa mes C'un luz terribel ta lusa na su cabes E tin dos wowo manera rayo Su pianan parce no tin fin. Un paña blancu ta su bisti. E tin un cara masha tribi. Su brasanan parce taconan dre gran biliar di mi ruman. Ai, holoshi kens. Tur parandero di nos pueblo a mir'é. P'e palabrua di shimerinan tambe. Tambe Shon Wiwi ku Buchi Paula a mira ya e spoki kla. Un man ta mustra n'e letternan, No hòrta plaka di bo ruman. E otro man ta mustra un kas ku mi no sa su nòmber mas. Ai, mi mes ta kens. Un man ta mustra n'e letternan, No hòrta plaka di bo ruman. E otro man ta mustra un kas ku mi no sa su nòmber mas. Ai, mi mes ta kens. Oloshi kens. Un klásiko, eh hoor. Sí, masha bunita. Ta un cancion tradicional y Edjean nos ta sinti nos honra cu bo ta den nos programa y tambe laga nos oyentenan y tur cu ta sigui nos riba e plataformanan visual pa nan conoce ken ta Edjean Semeler e Boneriano. E honor ta di mi Emma, echt un placer y manera mi a bisa na principio di programa mi ta stima e isla aki masha hopi mes. E ultimo tempo mi ta seriamente pensando cu si oportunidad presenta, mi lo no pens'é dos bia. Mi lo bin establece mi mes kina. Y mi ta spera cu hunto cu Fundacion Arte y Cultura y Go Cultura nos lo por bay haci hopi cosnan mas pa nos artistanan bonito. Sigur, sigur. Mi ta kere esey ta un cos hopi importante pa pensa riba dje, colaboracion y cooperacion, pasobra fortificando otro y ta eynan pa otro, mi ta kere ta un di e E metanan ku nos mester tin komo number un awor aki, pasobra kada isla riba su mes por tin su potensialnan, Pero segun mi si nos si nos uni forsa tin no tin nada pa para nos. Tin hopi potencial. Ami ta wak riba e islanan aki y mi ta keda bis'é tin hopi oportunidad, tin hopi potencial. E tin cu bay tuma un par di hende clave si pa reconoce, balora y reconoce e potencial y nan pa yuda haci e e ecosistema of e entorno mas mas fertil y facil pa e sectornan aki por sigui desenvolve y bira mas exitoso. Y masha danki. Danki na Emma, danki na boso, un placer. Y oyentenan y tur cu ta sigui nos, te otro siman cu Dios ke. Danki Emma.